Nyob zoo rau ib tsoom kwv tij neej tsa phooj ywg txhua txhua leej txhua tus nawb. Ntawm no kuv yog Ntsuab Zeb Yaj, ua zoo siab ntau yom, hnub no kuv yuav teb ib sob lus rov qab mus rau tus tub Cas Lis Vwj uas yog pab pawg ntseeg tus thawj coj nyob rau xeev Npaus Kiaub na. Nyob zoo rau koj na tub Cas Lis, ua zoo siab ntau kuv twb hnov koj cov lus tag lawm. Koj txawm tham li cas los yeej yog tham txoj kev zoo thiab xwb. Tab sis qhov tseem ceeb tshaj plaws mas kuv xav kom koj yog ib tug neeg dawb neeg huv, neeg ncaj neeg ncees, koj nyob ib cag na. Koj tsis yog peb pab pawg uas sib cav sib ceg no los mus. Mas kuv mloog koj hais rau kuv mas koj kuj hais tias xav kom kuv yog ib tug neeg paub kab li kev cai kab tshoob kev kawm no ces kom kuv los cheem ob tog thiab. Yog lus na qhov ko na. Tab sis kuv twb yeej cheem tag lawm, lawv cia li tuaj ntxwj kuv lawm xwb. No ces tsam no peb yog cob cuj thiab cob luais lawm os. Peb yog cov sib cav sib ceg lawm, tab sis koj yog ib tug nyob ib cag siab dawb siab ncaj siab ncees mas kuv xav kom koj txhob thab txog peb pab pawg uas cov sib cav sib ceg. Yog koj cheem tsis tau tsis muaj cai cheem lauj, mas koj thiaj tsis tau ib ceg nrog tw no na yom. Koj puas paub lo lus ib ceg nrog tw na? Thaum peb mus ua tshoob ua kos ces peb tshuav lawv tw tshoob tw kos ces lawv yuav tau phij cuam ib ceg nrog tw rau peb lawm hnub lawv thiaj muaj tsawg zias na yom. Ces Hmoob thiaj tshuav ib lo lus tias yog lawv sib ceg lawv xwb koj pheej mus thab ntau no ces ib pliag txuam yuaj los rau koj ces koj tau ib ceg nrog tw muaj plaub nrog luag hais thiab no na. Mas kuv tham qhia meej li no rau koj na, es kuv yuav tso koj cov lus me ntsis rau peb sawv daws tau mloog. Mas kuv mloog koj tham lus mas zoo nkaus li koj me ntsis hu kwj tse tiag no na. Ob tub Cas Lis, yog koj mus mloog kuv cov lus thaum hauv paus tiag tiag los mus mas koj to taub thiab nkag siab lawm hais tias nej cov ntseeg Vajtswv cuav ntawd na yom, nej los cem peb ua ntej hos. Tsis tsim nyog koj yuav hais ib co lus li ko rau kuv hos. Hais li ko ces koj yeej tau ib ceg nrog tw no los mas kuv qhia meej rau koj na. Es peb mloog koj cov lus ob peb los tso, kuv mam ho tham ntxiv na. Ces dhau qhov ntawd mus kuv yuav tso tus kwv Kab Pum cov lus ob peb los rau koj thiab os. Es peb sawv daws mloog tau koj cov lus nawb mog. Leej twg txob thuam peb cov ntseeg, txob thuam cov xib hwb no ces kuv kuj muaj cai sawv los tiv thaiv thiab os. Kuv kuj muaj cai los hais thiab, tiam sis yuav kom kuv mus txob thuam kuv tsis tau txob thuam na. Ho hais txog rau ntawm qhov uas tus tij laug Tsis Muaj, nej ho los sis koj ua txiv koj hais tias ntshe kuv yog ib tug yuav los tuaj tsis muaj tog tawm tsam nej no mas qhov no mas kuv hais li no xwb, kuv tsis tau tuaj tsis muaj tog na. Kuv tsis tau tuaj tsis muaj tog yuav tawm tsam nej. Tiam sis kuv pom tau hais tias qhov uas nej tau muab Tsis Muaj niam tham na ces kuv thiaj tau tuaj cheem qhov ntawd xwb. Nej txhob nkag siab yuam kev rau kuv li ntawd. Ho qhov txuas ntxiv koj hais ua txiv koj hais tias ua cas peb ho tsis tuaj cheem Tsis Muaj, koj twb tau ib daim video tuaj hais tias cas kuv tsis mus cheem Tsis Muaj los sis tuaj cheem Vam Txawj. Qhov no mas kuv muab tham li no, peb tsis muaj cai tuaj cheem na, peb tsis muaj cai tuaj cheem. Tiam sis yog hais tias ho muab cov coj qub kev cai cem mob dhau los peb yeej cia li hu xov tooj ncaj nraim mus twm xwb, peb tsis muaj cai yuav tuaj txwv saum huab cua no na. Peb tsis muaj cai yuav mus txwv, tsis pub hais tias kom nws yuav tsis tham, tsis pub kom nws yuav tsis hais hlo li lawm, peb tsis muaj cai hais. Peb yeej tso cai lus, sawv daws yeej tso cai lus, ib leeg muaj ib tshooj YouTube, ib leeg muaj ib tshooj YouTube ces koj tham li koj siab nyiam, kuv tham li kuv siab nyiam, tab sis xav kom peb sawv daws to taub. Zoo siab ntau rau koj nawb tub Cas Lis. Koj cov lus ces txhua tsav txhua yam ces kuv mloog koj yeej hais zoo tag nrho lawm, kuv xav kom sawv daws xav dab tsi hauv lub siab, qhov siab ncaj siab ncees los xav tiag tiag, txhob xav dag na yom. Es lo lus zoo nkauj tab sis muaj ib nplooj siab phem no ces qhov no kuv siv tsis tau na. Mas qhov koj hais tias nej cov ntseeg Vajtswv lawm nej tsis muaj cai sib cheem no xav yom. Ob, tub Cas Lis, yog koj yeej tsis muaj txoj cai mus cheem tus neeg phem tiag tiag cem peb ua lwj ua liam no mas kuv xav kom koj ho tsis txhob tuaj hais txog tias ua qhov no txhaum qhov no tsis txhaum no na yom. Es yus yog ib tug xib hwb zoo, yus nyob yus ib cag ces yus kav tsij mus tshaj txoj moo zoo rau kwv tij neej tsa sawv daws xwb. Yog koj hais li ko no ces zoo pheej tsis ncaj nruab nrab raws li, pheej tsis ncaj raws nruab nrab ntuj kom tauj xaj rau lub ntuj na yog. Me tub Cas Lis, koj twb muaj cai tuaj hais peb hais tias peb hais tsis muaj niam tsis yog koj thiaj tuaj hais, tab sis tsis muaj hais phem li ub li no rau peb cov tseem cov dab coj qhua thiab ntawd no ces koj ho tsis muaj cai hais. No ces cov lus no tsis yog lawm os. Kuv tham qhia meej meej rau koj los mas koj yog koj ib tug neeg ib cag na. Ho peb cov no mus rau Vam Txawj thiab tsis muaj lawv cov no thiab peb no mas nws zoo li no lawm kuv hais rau koj na. Kuv mas kuv yeej tsis tau mus txob thuam nkawd ua ntej na, tab sis kuv los tiv thaiv txoj kab li kev cai hais tias Hmoob yeej muaj teej tug li kev cai tiag tiag, yeej muaj poj rhawv kab yawm rhawv kev, yog muab sauj ua ntaub ntawv los yeej zoo ib yam phau Vaj Lug Kub thiab no xwb ces lawv cia li tuaj tawm tsam kuv lawm no na yog. Ces txhais tau hais tias peb yog cob cuj thiab cob lois lawm no los mas peb yog tswv plaub tswv ntug lawm. Es koj ua tub na koj nyob ib cag xwb, yog koj siab ncaj siab ncees tiag tiag, koj mloog yog tus twg cem dhau cai koj tau tuaj cheem tus ntawd thiab no na. Mas kuv thiaj hais li ntawd rau koj. Tab sis yog hais tias peb hais hnyav rau tsis muaj no ces koj muaj cai tuaj cheem lawm. Ho yog hais tias tsis muaj thiab lawv cov ntawd, nej cov ntseeg, nej hais hnyav tuaj rau peb ces nej txoj cai tsis muaj cheem no puas yog neeg ncaj mas kuv xav noog koj li koj teb qhov no tuaj rau kuv ntxiv na. Yog koj teb qhov no tuaj rau kuv ntxiv kom kuv nkag siab to taub tias koj yog ib tug coj ncaj tiag, koj yeej tsis tuaj twg tog tiag no los koj qhia tuaj kuv meej meej na, es kuv los kuv kuj nab thwm koj thiab. Peb txoj kev ua neeg nyob rau lub ntiaj teb no ces yog peb mus ua kev txwj laus neeg ob tog xwb, txawm yog tuaj tog twg los yog peb yog tus neeg ncaj ncees tiag ces peb tus xaiv tus lus yeej ncaj nruab nrab ntug na me tub Cas Ntis na. Peb tsis yog cob cuj cob lois, peb tsis yog tswv plaub tswv ntug no na yog. Mas koj kuj hais ntau tsav ntau yam rau kuv ces kom kuv yog ib tug nim no paub tab no xaiv paub kab tshoob kev kho kom kuv ho tu xaiv tu lus kom ncaj nruab nrab ntug rau cov uas ntseeg Vajtswv tuaj cem cem peb ntawd thiab no na yog. Yog cov lus ko mas kuv hais rau koj, koj twb tsis tau mloog kuv cov khiv nam video thaum xub thawj tshaj plaws es kuv cheem lawv ne puas yog? Kuv no kuv yog ib tug neeg ncaj ncees qhia kev cai Hmoob xwb. Kuv mus cheem Vam Txawj hais tias peb txhob sib thuam niag kev cai dab qhuam no mas Vam Txawj noog rau peb Hmoob thiab lawv cov sib cav sib ceg hais tias kev cai dab qhuam mas yog Siv Yis tua dab yeej lawm es dab qhuam qhuam pom, los yog kev dab qhuam no yog li cas tiag tiag, kuv twb tsis tau cem li lawm. Kuv tsuas tias nej txhob sib cav sib ceg, peb Hmoob yeej muaj cai tiag tiag na, qhov tias dab qhuam no yeej muaj lus tiag tiag los ntawm yus tus dab laug thiab yus tus yawm yij ntag. Yog ua tshoob ua kos ces lawv yeej hais tias tuaj los qhuam no rau cov yawm yij, cov tub tshoob tub kos. Thaum lawv nkag los hauv vaj hauv tsev ces lawv yeej ua tuaj lawm. Ob tug uas nus tij nus kwv ntawd los tuav lawv tes los lawv yeej tias tuaj lawm yawm dab no ntag, ces qhov dab thiab qhuam yog qhov no. Es txhob sib cav sib ceg lawm, kuv cheem zoo zoo li no xwb yog cia li tuaj ntxwj kuv kiag lawm no yog, tuaj noog xauj lej li ub li no no yog, ces peb thiaj yeej tau sib cav sib ceg lawm na tub Cas Ntis na. Mas kuv xav li no rau koj, koj yog ib tug neeg ncaj ncees, koj twb yog ib tug xib hwb nyob pab pawg ntseeg xeev Npaum Kiab thiab, kuv hais rau koj tias txhob txuam xav yom, txhob mus txuam cov yog ntseeg Vajtswv cuav lim lim hiam rov tau los tuam ntuj no na, es kuv thiaj tsis tias koj tau ib ceg nrog tw no na. Mas qhia meej rau koj, kuv teb cov lus no rov qab tuaj rau koj, kom koj xav tias yus ib tug neeg dawb neeg huv, phau npaiv npaum muaj ntau li ntau, yus kav tsij mus tshaj txoj moo zoo kom kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus sawv daws los ntseeg yus xwb. Tsis muaj cai cheem lawm, mas koj yeej hais meej meej hais tias nim no nej cov ntseeg Vajtswv lawm txawm cem peb npaum li twg los tsis muaj cai cheem. Yog yuav cheem ces hu xov tooj ncaj nraim mus rau xwb no mas, kuv xav noog koj ua tsis muaj thiab Vam Txawj lawv cem peb tag npaum li no, nyuam qhuav haum koj siab xwb los yog koj twb hu xov tooj mus rau lawm no yog? Yog koj hu xov tooj mus rau lawm thiab no los koj kuj qhia tias ub kuv twb hu ib ob zaug na, tab sis lawv tsis tsum thiab ces nej sib cav sib ceg nej no los koj hais ncaj ncaj li no thiaj yog neeg ncaj ncees nruab nrab no na. Rau qhov peb yog cob cuj thiab cob lois no koj puas paub lo lus Nplog no? Peb yog tus ib tug yog tus tsis zoo siab rau ib tug na. Ces nws yog qhov no lawm, koj yog tus nyob ob cag no mas kuv xav kom koj hais ncaj ncaj nruab nrab ntug rau peb sawv daws ob tog yuav no, es txhob hais cov lus ko. Ces kuv tham li no rau koj xwb, hnub no koj muab peb sawv daws hais tias peb yeej phem thiab, thiaj raug nej cov ntseeg Vajtswv cem no mas yog. Yog koj hais li no lawm no ces kuv hais rau koj na, peb cov teb chaws Nplog no mas peb xav kom peb nyob ib lub teb lub chaw peb txawj sib hlub sib hais, koj hwm kuv kuv hwm koj. Tab sis kuv yuav tso tus kwv Kab Pum cov lus na rau koj mloog me ntsis, seb koj xav li cas. Koj tsis zoo siab li lauj. no los hnub no tau ib ceg nrog tw lawm ces koj ho mus nrog tus kwv Kab Pum no ho sib tham thiab sib cav sib hais na mog, es peb sawv daws mloog tau na. Tus nyuag Hmoob hu ua Cas Ntis Vwj channel los tuaj has tuab cov lus le nuav hab, has tas kom peb tso tseg, tsis muaj Yaaj Nam nuav tuag lawm, tsis muaj plaub tsis muaj ntug rua leej twg, tuag lawm tes tuag xwb, peb has le nuav has tsis tau, kom peb tso tseg thov peb. Tus Cas Ntis Dlev no los koj zoo tuab yaam na, Cas Ntis Dlev na, leej twg no muab xa rua tus Cas Ntis Dlev hab. Peb tsis tau tshev tsis muaj Yaaj Nam na, peb tshev tsis muaj Yaaj tus dlaab es kws tsis muaj Yaaj muab tsoob tuag xwb. Kom koj to taub le no, leej twg tsis txaus sab na, hu tuaj, koj tsis txaus sab yeej meem ua tsis muaj Yaaj ruam taub hau tag, ntse ib sab hlwb nplaig luj nplaig tuab tsoob nam tuag ntawd, lub taub hau zoo nkaus taub hau me es hlawv ntawd, ua nws tus tim khawv tuaj nrug kuv sib has, yog kuv has tsis yeej mej cov nyuag txiv dlev ko pes tsawg tus tuaj cav thiaum rau ntawd kuv mam khu kaum ob nees nkaum plaub peb caug rau txhua txhua tus. Ho yog mej has tsis yeej no tes moog tuag hauv mej lub qhov hleb, tsis tas ua tuab neeg nyob lawm na. Ruam npaum le mej ko tes muab phau npaiv npuam coj lug tso ntawm hauv sab es muab peb lub ntsis tshuaj kuab tuj nyuv ntsuas tsuag tsuag es tuag twb ywv hauv mej lub hleb tes moog rau Vaajtswv lub teb chaws moog nyob rua ntuj ceeb tsheej xwb na, zoo dlua na. Es tseem yuav tuaj kwv mej lub nruag, aub mej lub nruag tuaj rau peb xuv qws ntaus. Mej cov nyuag ko tuag tas nuav teb tsis tau kuv tus Kab Pum toj sab ntse no na, paub los as? Leej twg yog tus ntse tshaaj na, tuaj teb kuv a. Hmoob Channel yog tus ntse tshaaj tub tuaj teb tsis tau kuv na, paub los? Teb tuaj nyuag dlaim video xwb tes ua yuav tas ib yam nam quav luaj ncij npaab na, es tsis kam tuaj has na. Kuv tub tsis tau tshev nws, kuv tub tsis tau has nws na. Kuv tseem has zoo zoo thov kwv tij neej tsaa kom txhob tshev, seb nws tuaj qha peb le caag na, nws paub has tas txuj nam kev taag, txuj nam kev Vaajtswv yog txuj nam kev taag na. Es mej cov nyuag quav ncau zuj zis ko es mej ho yuav tuaj moog tawm tsaam peb. Nws nuav tej xib fwb tus ub tus nuav tawm tuaj thuam mej txuj kab lig kev cai na, puas paub na? Nyuag ntsej muag ruam. Es kuv luag taag me ntsis le nuav rau kwv tij Moob noog xwb na, kwv tij Moob, kuv xaav tas yuav txaus mej sab na, es peb mam sib ntsib dlua na. Zoo siab ntau uas peb twb mloog tus kwv Kab Pum toj siab cov lus mus hais rau Tub Cas Ntis lawm. Tub Cas Ntis na, koj twb hnov cov lus no lawm ces koj muaj lus dab tsi ho muaj kev ntsim siab ntsim plawv, ho xav hais tias cov coj noj coj ua ntawm peb cov ntseeg dab ntseeg qhua no koj ho tsis txaus siab no los koj mus nrog Kab Pum sib dim npej na. Thiab yog tus paub tab no xav nyeem phau npaiv npaum rau peb sawv daws, ces koj mus nrog nws sib dim npej sib tham na. Ho nyob li ntawm kuv ces ua li kuv hais koj ntawd os, peb txawm sib cav sib ceg qhov me ntsis me ntsis los kuv yeej zam tau txoj kev dav pub rau nej sawv daws, tab sis kuv xav kom koj tus ua Tub Cas Ntis na yog koj tham lus dab tsi los tham kom ncaj zog me ntsis rau peb sawv daws tau mloog thiab, vim rau qhov koj hais mas kuv mloog koj cov lus no kuv pheej mloog tsis tau li tiag. Xyov yog koj yeej hais tias cov mus ntseeg Vajtswv lawm yeej muaj cai cem peb cov uas coj dab coj qhua los, ho peb cov uas coj dab coj qhua no ces peb tsis muaj xiv muaj cai cem nej los no los koj tsis hais kom meej tseeb na yom, koj tsuas hais tias nyias muaj nyias YouTube nyias sib tham sib ceg li cas tau, tab sis koj ho muaj cai los mus hais qhov peb hais tsis yog thiab. Koj ho muaj cai los mus cheem peb hais tias kom peb txhob cem cov ntseeg Vajtswv, tab sis koj tsis muaj cai mus cheem lawv no kuv tsis nkag siab cov lus no kiag na. Mas yus yog ib tug xeev txwj laug lossis yog ib tug xib hwb coj ncaj coj ncees coj ncaj ncaj nruab nrab ntug lawm, koj ua tib zoo mloog ob tog lus, yog leej twg hais leej twg sab los muaj cai cheem tib si no mas kuv thiaj ntseeg koj na. Ho yog koj tias, txiv ntxawm Ntsuab Zeb, kuv mas tsis muaj chaw tham lus ces kuv yeej ua YouTube rau peb sawv daws thiab xwb no los koj hais ib lo lus tuaj ces kuv tsis hais ib lo phem rau koj, kuv paub tias peb Hmoob txom txom nyem sawv daws yeej tsis muaj chaw khwv nyiaj ces ua YouTube los pab yuav roj yuav ntsev qhov me ntsis los kav tsij ua, hais lus phem lus zoo los tsuav yog sawv daws to taub thiab nkag siab lawm no ces kuv tsis muaj cuab kav cem li thiab na. Koj cem los yog nws ua YouTube xwb na twb tsis muaj kev chim na. Ces hais lus zoo no ces Hmoob tsis saib heev pes tsawg. Hais lo lus tuaj siab hais tias yog peb los sim cav sim ceg, npaum nkaus li peb tso nyuj sib nraus es seb leej twg yog tog yeej no ces Hmoob thiaj saib no. Nim no Hmoob cov siab cov ntsws mus ncaj rau qhov no lawm no na. Ces lub caij nyoog no los peb Hmoob thiaj tso nyiam tso nyuj sib ncaus thiab tso qaib sib ncaws, mas qw vij vaj puag tom leej twg tus swb lawm los npuaj teg ntxhias hais tias tus no swb lawm lauj, zoo siab, sib twv nyiaj twv txiaj no na yom. Hmoob cov cai mus rau qhov no tag lawm. Es kuv tham li no rau koj xwb, nyaj koj yuav tsis xav li cas rau kuv tus ua txiv, vim kuv tham qhov ncaj qhov ncees qhov yog xwb ne. Es nyob zoo koj na, thov kom Tswv Ntuj Zawm Saub ho foom koob hmoov rau peb txhua leej txhua tus, tsis hais koj hais kuv wb los kom wb lub siab tiaj tus, kom wb ho coj ncaj coj ncees rau nrab ntuj na. Hais lus rau peb tsoom Hmoob kom sawv daws tau yuav, leej twg mloog los kom txaus yuav txaus mloog na. Es ua li koj cov lus koj hais os, hais kom yuav taus xwb no na. Es nyob zoo koj thiab os mog.